В эфире Радио России Дагестан. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу юлдашар! Дагъустандин радиодин лезги редакцияди вичин кӀвалах башламишзава. Чи программайрихъ квевай Махачкъалада 105,6, Дербентда 104,9, Хасавюртда 101 FM-да яб акализ жеда. Микрофондихъ редактор Наира Рамазанова гала, режиссёрдин пультдихъ Зайнаб Вагьабова. Эхиримжи хабарар гузва чна. Россиядин Президент Владимир Путина Россиядин Федерациядин Госсоветдин Президиумдин составдик кутур дегишвилер тайинарна. Дагъустандин кьил Сергей Меликовни Россиядин Федерациядин Госсоветдин Президиумдин составдик акатнава. Президиумдин составдик гьакӀни Липецкий, Свердловский, Томский областрин губернаторар, Самара шегьердин округдин кьил, Чувашиядин, Карелиядин, Калмыкиядин республикайрин кьилер, Забайкальский крайдин губернатор ва Центральный федеральный округда Россиядин Федерациядин Президентдин векилни кутунва. Документ адал къул чӀугур вахтунилай къуватда гьатнава. Дагъустандин кьил Сергей Меликов Азербайжан Республикада хьана. Бакуда ам премьер-министр Али Асадовахъ галаз гуьруьшмиш хьана. Кьве терефди Азербайжандинни Дагъустандин арада жуьреба-жуьре хилера авай саналди тир кӀвалах вилик финиз къимет гана ва кьве терефдизни ичижавай рекьерай гележегдин мумкинвилер веревирдна. Гуьруьшмишвилин сергьятра Али Асадова ва Сергей Меликова чеб Азербайжандинни Дагъустандин арада авай алакъайри Россиядинни Азербайжандин кьве терефдизни хийир авай амадагвилин алакъаяр мадни мягькемардайдахъ умудлу тирди лагьана. Москвада литераторрин кӀвалера Дагъустандин халкьдин шаир Фазу Алиевадин 90 йисан юбилейдиз бахшнавай серенжемрин нетижаяр кьуна. Мярекатда Дагъустандин кьил Сергей Меликовани иштиракна. КӀватӀ хьанвайбуру шаирдин машгьурвиликай, адан бажарагълувиликай, ватанпересвиликай, инсанвилин къени хесетрикай лугьузвай. Фазу Алиевади хайи Дагъустандин литература, гьакӀ вири Россиядинни культура вилик финик еке пай кутуна. Шаирдин яратмишунар дуьньядин са шумуд чӀаларал таржума авунва, адан ирс гзаф кьадар наградайралди къейд авунва. Фазу Алиева неинки бажарагълу шаир, ам камаллу дишегьли, къени инсанни тир. Мярекатдал рахай Сергей Меликова Фазу Алиевадин ирсинин девлетлувал, важиблувал къейдна. Мад са машгьур шаир Расул Гьамзатовахъ галаз санал абуру Дагъустан вири дуьньядиз машгьур авуна, чи гзаф миллетрин руьгьдин гуьрчегвал къалурна, лагьана региондин кьили. Мярекатдал рахай Фазу Алиевадин хва, машгьур Лезгинка ансамблдин руководитель Жамбулат Мегьамедова кӀватӀ хьанвайбуруз вичин дидедин гьуьрметдай ихьтин мярекатар къурмишуник кьил кухтур, адан яратмишунрал рикӀ алай виридаз чухсагъул лагьана. Кьилдин чухсагъул ада Валентина Матвиенкодиз вичин дидедин тереф гьамиша хуьнай, Дагъустандин кьил Сергей Меликоваз юбилейдин мярекатрин оргкомитетдин кьиле акъвазунай, Дагъустандин культурадин министр Зарема Бутаевадиз вири зегьметра лагьана. Дагъустанди цӀийи уьзуьмлухар кутун патал 900 гектар чил гьазурнава. Идакай Дагъустан Республикадин премьер-министр Абдулмуслим Абдулмуслимова малумарна. Адан гафаралди, чубукар кутунвай чилерин санлай къачур кьадар 27 агъзур гектардив агакьдалди гзаф жеда. Алай вахтунда муниципалитетра чубукар цун патал чилер гьазурнава. 2022 лагьай йисан эхирдалди уьзуьмлухрин майдан 26 агъзур гектардив агакьун лазим я. Ихлес куьмек гун патал республикади алай йисуз зур миллиард манат харжнава. Абдулмуслимова къейд авурвал, эхиримжи йисара ципицӀчивилин ва чехирчивилин хилер йигин еришралди виликди физва. Эхиримжи йисара чна уьзуьмчивилин хел кӀвачел ахкьалдарнава. И карда чаз неинки уьлкведин ва региондин гьукумри, гьакӀни чи ципицӀчийри ва чехирчийри куьмекна. Алай йисуз Дагъустанда кӀватӀнавай 278 агъзур тонн ципицӀрикай 188 агъзур тонн гьалун патал рекье тунва. Бязибуру ихьтин бегьерар тарихда тахьай хьтинбур я лугьузва, малумарна премьер-министрди. Ада гьисабзавайвал, бул бегьерар вахчунин себебрик неинки чилерин кьадар гегьеншарун, гьакӀни ихле эхиримжи йисара алай аямдин цӀийи технологияр ишлемишун акатзава. ИкӀ, месела, къенин юкъуз республикада 4 агъзур гектардилай гзаф ципицӀлухар стӀал-стӀал яд гудай къайдадалди тӀигизва. Чаз гьакӀни виниз тир технологияр истемишзавай сортарин ципицӀар гьасилиз чир хьанва. Гьа са вахтунда жуван хсуси сортарни хвенва, абурун кьадар 300-далай гзаф ава, лагьана ада. Абдулмуслим Абдулмуслимова бязи четин месэлайрикайни лагьана. ИкӀ, регионда ципицӀрин къелемрин кьитвал ава. Чаз хсуси къелемар ва питомникар лазим я. И месэла чна 2018 лагьай йисалай федеральный дережада хкажзава. Гьелелиг ам гьялиз алакьнавач. Амма чкадилай юзурнава. Алатай йисуз СтӀал Сулейманан районда чна питомник кардик кутуна. Санлай къачурла, республикадихъ 3, 3,5 миллион чубукдихъ игьтияж ава, гьисабзава ада. Дагъустанда Ватандин игитриз куьмекар гунин ва абур машгьур авунин мураддалди «Единая Россия» партиядин «Игитдин парта» вирироссиядин проект кардик кутунва. 9 лагьай декабрдиз, Ватандин игитрин юкъуз, Дагъустандин образованиядин идарайра 502 игитрин парта ачухда. Дагъустан Республикадин образованиядин ва илимдин талукь тир и къарардал 2022 лагьай йисан 11 лагьай ноябрдиз кьил чӀугуна. Проект «Единая Россия» партиядин вирироссиядин акциядин са пай я. Ам вири республикада кьилиз акъудда. Проектдин сергьятра Дагъустан Республикадин Халкьдин Собраниядин депутатрин, муниципальный районрин собранийрин депутатрин, Дагъустан Республикадин гьукуматдин членрин ва маса жавабдар ксарин иштираквал аваз шад мярекатар 17 муниципальный образованийра, гьа жергедай яз ругуд шегьердани кьиле фида. Игитрин партайрин кьадардал гьалтайла, Къизлярда 208, Махачкъалада 60, Буйнакск районда 18, Дербент районда 17, Дербент, Избербаш шегьерра ва Карабудахкент районда гьар сана 14 парта ачухда. Игитрин партаяр ачухунилай гъейри, «Единая Россия» партиядин Дагъустандин отделенияди са жерге алава серенжемарни кьиле тухуда. Абурун арада Россиядин Федерациядин игитрин диде-бубайриз госнаградаяр ва абур тербияламишай классдин руководителриз Россиядин Федерациядин просвещениядин министерстводин патай гьуьрметдин грамота гун, образованиядин идарайриз, куьчейриз игитрин тӀварар гун, рикӀел аламукьдай мемориальный доскаяр ачухун, игитрикай видеороликар, шикилрин выставкаяр туькӀуьрун, игитрин гьуьрметдай абурун чпин иштираквални аваз спортдин турнирар, вечерар тухун хьтин мярекатар ава. Чи макьсад и серенжемар лап вини дережада аваз тухун я. Герек чи игитар эбеди яз чи акьалтзавай несилдин рикӀе жен, абуруз чи игитар чешне жен, лагьана Дагъустан Республикадин Халкьдин Собранияда образованиядин ва илимдин рекьяй комитетдин председатель Елена Павлюченкоди. Ирандиз вичин метягьар Россиядиз Махачкъаладин гьуьлуьн алишверишдин портунай яна рекье тваз кӀанзава. Идан гьакъиндай Ирандин гьуьлуьн флотдин организациядин делилрал асаслу яз Тасмин агентстводи малумарзава. Малуматда лугьузва хьи, Россиядихъ ва Прикаспийский бассейндин уьлквейрихъ галаз алишвериш вилик тухунин мураддалди Ирандин экспорт ийизвай метягьар патал абур агакьардай эхиркьилин пунктарин кьадар артухарун лазим я. Къенин юкъуз Россияда Ирандин экспорт агакьзавай эхиркьилин пункт Солянкадин порт тир. Гила и портунилай гъейри Махачкъаладин порт квачиз Астрахандин Оля порт ва ВТС компанийрин группадин портни алава хъжеда. Ихьтин гегьеншвилери метягьар ягъунин, ичӀирунин еришар йигинарда, гьакӀни гимияр фин-хтунин кьадарни артухарда. Чна виликдай хабар гайивал, "Сад тир Россия" партияди тешкилна кьиле тухвай ватанпересвилин гъалибвилин диктант 2022 серенжемда 45 уьлкведай тир 1 600 000 касди иштиракна. Чи гъалибвал тешкиллувилин комитетдин экспертрин советди тайинарнавай вахтунин 15 декьикьада вири суалриз дуьз жавабар гайи 239 иштиракчидикай Рандомдин къайдада федеральный 20 гъалибчи тайинарнай. Гъалибвилин диктант 2022 международный акциядин федеральный 20 гъалибчидин арада Дагъустандай тир иштиракчи, Белич посёлокдин юкьван образованидин пуд лагьай нумрадин школадин тарихдинни обществознаниедин муаллим, чи лезги тават Тимурова Надият Ханкишиевани авай. Ингье ноябрдин эхира Москва шегьерда шад гьалара Россиядин Федерациядин Госдумадин информациядин сиясатдин рекьяй комитетдин председатель Александр Хинштейна Надият Ханкишиевнадив приздин сертификатни къиметлу пишкеш вахкана. Вири гъалибчийри 2023 лагьай йисан гъалибвилин парадда иштиракда. Кеферпатан Кавказдин Россельхознадзордин управлениедин Чечен Республикадин Урус-Мартановский, Шали ва Ведено районрин тамарин дугуна са къатда чӀурун вакӀар гилигъзава. Субъектдин ветеринарный къуллугъдин къуллугъчийри Чечен Республикадин тӀебиатдин министерстводин векиларни галаз, Россельхознадзордин гьукуматдин инспекторни галаз гилигънавай чӀурун вакӀарин биологический материал ахтармишуниз къачуна, гилигънавай гьайванар утилизация авуна, амукьайриз цӀай яна. Ахтармишунриз къачунвай вад материалдикай кьуда Африкадин чумадин азар жагъанва. Управлениедин пресс-къуллугъди Дагъустан РИА-диз хабар гайивал, чӀурун вакӀар чеб авай чкада са сергьятламишвални авачиз яшамиш жезва. Азар галукьнавай, зайиф хьанвай гьайванар мумкин я патарив гвай регионрин территорийриз акъатун, гьа идалди вирус чукӀурунин мумкинвал хьун. Къейд ийизва хьи, зайиф хьанвай гьайванар терг авун патал мярекатрин гьакъиндай Дагъустан Республикадин тӀебиатдин министерстводиз информация агакьарнава. Алава хъийин, вакӀарик акатзавай Африкадин чума, им са сятинилай кьвед-пуд йикъан къене тади гьалда акатдай гзаф хаталу азар я. Гьайванрин азаррин международный сиягьда лап хаталу азарик акатзава. Инсандиз и азардикай хата авач, амма гьайванар галукьнамазни терг жезва. Управлениеди агьалийриз дикъетлу хьун, иллаки тамарин дугунин патарив яшамиш жезвайбуру чпин хатасузвал хвена, вакӀарин Африкадин чума чукӀур тахьун патал Чечен Республикадин ва Дагъустандин сергьятрин патарив гвай тамариз тефиниз эвер гузва. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална. Хабаррихъ галаз куьн Наира Рамазановади танишарна.